Гәдоуҭа араион аҟны алхрақәа рцашьа еилкаара нап аҳаркит Лыхны ақыҭа ала. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы араҟа алхрақәа мҩаԥысуеит Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху ашкол аҟны. Абраҟа ҳара дҳақәшәеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутат Аслан Лакоба. Лыхны агәҭылса есқьынагь Аԥсны алахьынҵа ахырӡбоз, иахьа иҟоуп ҩ-округк Лыхны, иалаҳхуеит хәҩык аԥсуаа рыҷкәынцәа, Лыхны аҷкәынцәа, даараӡа пату знамыс змоу рызегьы, хҩыџьа ажәлар иалырхуа, ажәлар рымаҵ уны араион ашҟа илаганы, пату ақәҵаны, иныҟәганы, алшара роуратәы, ҳазегь ҳаивагыланы, намысла, патула, ҳқыҭа ԥшӡа ныҟәҳгаратәы амчра иахьа иҳамоу ҳмырӡратәы Анцәа иҟаиҵааит. Иазгәаҭатәуп Лыхны егьырҭ ақыҭақәа ирҿырԥшны иаҳа ауаа рацәаны ишынхо. Алхратә комиссиа алахәылацәеи анаԥшыҩцәеи гәынамӡара рымамызт. 40 шықәса иҳауп абра Лыхны, шьараҭын аамышьҭахь абра ус саналага, убри аахижьҭеи абри алхрақәа ҳарлахәуп. Амала уажә даара еиҿкааны, иааишьазаап иҵегь ауаа, ицәгьаӡым. Иааиуеит, иааиуеит урҭ абасагьы. Алхрақәа ҟалоит ҳәа угәы Ишԥаҟамлеи, иҟалароуп. Аҷкәынцәа ԥсоу? Иаԥсоуп. Аӡә далхны, аӡә абри дысҭахуп, абри дысҭахым ҳәа ыҟаӡам, рыхҩык уаҳа зҭахым роуп абра иҳамоу. Даараӡа ибзианы ицоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳазегьы ҳаилибакаауеит, иқәгылоу аҷкәынцәа зегьы лхаа рыҷкәынцәа роуп, рызегьы ҳарзыразуп. Зегьы иманшәаланы, ибзианы имҩаԥысып ҳәа ҳгәы иаанагоит, ус егьыҟалоит. Алхрақәа даараӡа ибзианы, ишахәҭоу еиԥш, ицоит. Аныҳәа дууп ари ҳа ҳзыҳәан иахьа зегьы, рызегьы ақәҿиара дуқәа рзеиӷьаҳшьоит аманшәалара ԥхьаҟа. Убри ауп нас ҳара ажәлар зегьы, Лыхны ақыҭа инхо зегьы иреиӷьаҳшьо аҷкәынцәа ҿар. Иахьа ҳара ҳаҟан иара убас Дәрыԥшь ақыҭангьы. Ҳлацәажәеит алхратә комиссиа аиҳабы Рамфелла Чамагәуаԥҳа. Аамҭа ҳазҭагылоу азгәаҭаны, ҭагаланы аус мҽха, аха ауаа шьыжь нахыс ибзианы рҿаархеит. 15% ҟалахьеит, макьана аамҭа ыҟоуп хәымҽханӡа, ишыжәбо еиԥш, ицәгьаӡам, активла иааиуеит. Ҳкандидатцәа хазынақәа, аҷкәынцәа, аҿар хҩык ықәгылоуп, даараӡа узықәгәыӷша, дзусҭазаалакгьы ицозаалакгьы, рызегьы аӡә далухуа, аӡә далуҵо ҳәа иҟам, убас ибзиақәоуп зегь рыла. Лыхны ақыҭа ҩыџьа адепутатцәа араионтә еизарахь иалырхуеит. Убас ҳара ҳахьыҟаз аџьамҽыхратәи алхратә ҭыԥ аҟны ҳзыцәажәоз иҳарҳәон абжьыҭара еиҿкаарыла ишцо. Ҳаилибакааны зегь пату иқәҵаны ҳус ҳуеит, хҩык акандидатцәа ҳамоуп, зегьы уаҳа анысҭахым. Аҭагылазаашьа цәгьам, нас 10%-к инреиҳаны ауаа ира иаҿуп, ара иқыҭоуп, ақыҭаҿы зегьы уск-уск иаҿуп, макьана аамҭа ҳамоуп, иҵегь иааип ҳәа гәыӷра ҳамоуп. Дара аҷкәынцәа ара иалахәу иалаҵоу ҳәа аӡәгьы дыҟам, рызегьы ҳашьцәа роуп, ҳаиҵбацәа роуп, срыкәыхшоуп, ажәлар ирыхәаша, ирылшо ахәҷала абзиарақәа, аԥсынҵабри агәыцәгьарақәа рыманы Анцәа иҟаиҵааит, саарыкәыхшоуп, иныҳәазааит, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аҵыхәтәаны ҳара ҳаицәажәеит Гәдоуҭа араион алхратә комиссиа ахантәаҩы Лаврент Гәыбаз. Асааҭ 2 ҟаларц акгьы агӡам, иҳауқәоу адыррақәа рыла, алхратә ҭыԥқәа рҟынтә иҳауа аинформациала, иахьабалак алхрақәа мҩаԥысуеит еиҿкаарала, еилагара ыҟаӡам. Дара акандидатцәа роума, анаԥшыҩцәа роума, акомиссиа иалоу роума, рҟынтә макьана џьара еимакык, еиҿакык ҟало, иакәым акы еибырҳәо, иакәым еизыҟазаашьак ҟало, уи аҩыза аинформациа ҳаргьы иаҳмоуӡацт, араион алхратә комиссиа, иара аҩныҵҟагьы аҭел аӡәгьы даҳзамысӡацт, зегь мҩаԥысуеит еиҿкаарала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.